Goddag. Goddag. Ullumikkununa vloggilaarniartuusoq silarlussuup ataani. Taava eqqarsarlunga taskikka aaqqissulaarniarlunga maniseqqammerpugut. Nujarluppa kisianni nasaqartussaammat soqutigigaanngilara. Qaa ilissi taamaattarpisi? Taava aningaasiviga pisiavugut. Ledningi pinnersaatit. Illaagutit. Igitassartallit. Oruukumukku piinnassartuaannarit. Kvitteringi. Qimmin qanormaa godbidder. Igitassat. Eqqaavi. Kvitteringi. Kuglepenna. Aa, una immattussaavara. Taakku ukulia aamma suli ammanngilakka. Kvitteringi. Kuglepenna. Kvittering. Massa qimmit nerisassarsunnilaarporlugu. Qangas. Taakku uku alianaattorujuit. Mamartorujorujoruj. Lommeletter. Taskinnguaq taava uaniittartut kattorujorujorujuupput. Lipglossit, liipit, sorpassuit, mikisuaqqat. Tassa simarisai taskimi. Taava una qimmillu imaattuit aamma ikeqqissuakka ukua unalu. Kuglepenillu tassa sinneri niussapput. Maanna silaginnerorpasipara assiliissutik. Aa. Qaamalerup. Hej, holder den telefon i armer. Hej. Regninger, der først bliver betalt op til 6 måneder senere, siger Bernhard. Nerisannaannguaq. Eller at man ganske rigtigt kan gå i grund i disse tilfælde. Årsagen hertil ligger dog ikke hos Emil. Aallaasinikkuna ujaasigaluarpara aallaasillias. Taanna taasarpa? Støtteben. Støtteben. Ataataga ujaasissukkami. Imaluunniit Siiva ujaasissukkami unalu. Qanorli tilbudisoq. Gummi 50 kroner, taavalu aaqqatit qulit 50 kroner. Iluatinnartorpassuugaluit. Gummi uanga nakasunnaammik kigisarakkit, nakasunnaap nalaaniittorta. Iluatinnaraluit oqartutsiarsuk. Fyrreqassuupput. Størrelse 40-parparpassuit. Ajoqaaq. Erruissutitaarpunga imaallu. Saanareeqqammersoq, anillaqqajaarnermik iisartakkanik aallarama nunguttoorsimagami. Taava una puiaarujoortoq erruissunik aaqqatissaminik. Massakkut qujanartumik ikannerujummik tunivaannga neriuppunga iluaqutaassasut. Erruseqarussi. Ila qanoq ilua. Ioraakulaartuunngitsunga iisartakkanik. Qamuulitartarpunga. Taamaallaat nillinarlunga iisartagaarangu. Nillinaraangammi misigisimanartarami allaanngilaq ippernaaq kiggerparparparparpassuit ungilattorujorujorujuit ippernaaq kiggiatulli. Taava. Taava iisigaangama ungilakkunnaartarami kisianni suli aniasarput. Taamaammat iiserusunnerusarpunga qitsunnerinnanngortarami timera. Massakkut spillilaalerpugut. Ha? Aa, uffami ila. Taava kisianni uanga batteriilersuilaalerpunga. Una kamera batteriiutilerami. What's up? Suna tusarnaarit? Walking in the air. Snowman. No way. Yeah. Video marluk ippassaq ullumilu saqqummerput. Aappaa airbrush makeup atorlugu ilitsersuusiarannguara qanoq aallaqqaataani atorsinnaanersoq. Takutikkusullugu sanavara taava aappaa saqqummeqqammerpoq. Nungunnikuusakka eqqartorlugit, suut nunguttarnerikka aamma ilissi takusinnaaniassagassiuk. Suut atornerpaanerikka aamma takusinnaaniassagassiuk. Øjenskyggeni inuutillunga immaqa nungutaqarnikuunngisaannarpunga, tassali peqangaarama paarlakaajaattarakkit. Taava foundationi aamma pisiortunngivippunga qaammatit kingulliit qassit. Tassali pigisakka naammakkallagaarami nutaalluunniit soqutigivallaanngilakka. Massakkut pigisakka aamma nungunniartariaqaramik pinnersakulaarpallaanngikkaluarlunga kisianni eqqarsarpunga sila siallerunnaarpat pinnersakulaalerniarlunga aamma nuannertarnermik pinnersaarluni. Sutorniarnerpugut qanittumi bestiliissuugut. Inganianngilagut bestiliiniarpugut. Nererusuppit? Naamik. Torlutissagatta kanarpit? Unammiarniartugununa spillerluta. Arnat angutillu immitsinnut unammisalernikuugunarpoq. Spillimi ila uanga toqoraallammanngornikuugama. Aninginnatsinniuna SC-button. Isiginnaaqqaalaarniaruk. Nuannersorujussuuvoq takuniarisiuk. Takkugilliana nassaariasaartunga 5 kroner. Biilinukaasarlunga eqquigaangama uanga overtråqarpunga. Suli assannik paarivara iparanngilara. Allamut iligukku siunissami pakassuunga. Taava kisianni paarinerani kaasarfinni iligukku akimmassuunga. 25 øre akimmannernerpaasarpoq kisianni taakku atorunnaarnikuugama akimmannarunnaarnikuuvoq. 5 kroninngorluni nassaaritippoq imminut. Kaasarfik kilaariarlugu. Sådan, masakkaluarpalluunniit, sungaluarpalluunniit, qanorluunniit maajunnartigaluarpoq tassa kisianni kaasarfinni ilillunga. Taamaalinngikkuma oorujutininngittuussuuvoq. Imaqaliaq massakkut Angilaartorujummik akimmannialerlunga. Uanga Nuummi 10,000. Oqarfigisarigaanni millionærinngoruma lottomi. Illit Nuummi 10 taassuutit. Taava massakkut sumunnarpugut? Una anaanama sissuarmut nikiparpiseriarluta Qillikkunnu. Unammialersugut. Nerisassatsinni pisilaariarluta. Inoqarpasingaarami ajunngilaq. Sussaaginnarpugut massakkut allamik bestiliilerpugut. Ai, bestiliisinnaanerlu. Shawarma menu marluk. Ajunngilaq. Aap. Qanormita sivisutigissi. Qujan. Sivert. Siva. Qujan. Siverrittun. Siallertut nuannarisaraluarpakka maani siallertarami sialuaraarnani. Nuiapiluinnarnani. Anorlipiloorluni, siallipiloorluni, biilinut ikigaanni. Naa. Qanormaa taasarpaat ugguuna igalaakkut imaattoraangamik. Issangernartorsuarmik. Taava aqunniarluni qinngarnartorujunngorluni. Qanorlorunnaami soorlu kiisa. Suuppa uku? Wow. Pommes fritesillu, tamarmik pommes fritesiuppai. Taava immaqa uanga. Naatsi. Uanga naatsi. Angineri. Ketchup remoulade. Kammatsinnut unammiaratta. Taava tamaanga. Aningaasat immiusseqqikkumaarput, nerisassagut takkutinniaannarlugu. Mamarpat. Nice. Mamarpasikkuloqai. Unammereerluta. Angerlalerpugut. Taartuinnaruit. Ilaa toqoraanerpaasaalerlunga naammassivugut. Imaattoq unammisatsinni unammeqatigiikkatta. Taava kisianni uanga toqoraanerpaasaqattaarpunga. Arnaaterni ajorsartarluni qanoq ippa? Kaman. Qanoq ippinga? Marsortaarimmaana. Ajugaasimaarujortunga. Taartuinnaanngunarpoq, tamaanga killikkallarpunga, quleqaanngilaarpaa tanni marluk. Taava ulluni naluara qaninnerni vloggeqqissanerluta takoqqissuugut, ajunngitsunnguuniarisi, sissuerlusi. Bye. Massakkut Bountymiippugut. Ippassaq bloggerniaraluarama blogginngitsoorpara aninnginnama, allergisk reaktioneqarnermik sakkortoorujummik massakkut annikitsuararsuanngorpara qujanartumik. Massakkut uissaralu Bountymiittugut. Inuit saneqquttaalerput.